IFM News. Earthquake alert. Idol Dennis, come in. Yes, Idol Bernard Kalpasan, iti pananggayeg, iti magnitude 5.5, nangarik na iti silawag iti laing akalman, narway ng estudyante, iti Los Norte High School, iti Nasakarobuso, agabo wala iti nagpigsaling pag iti Gingined. Iti panag-responde iti iti nadakamat na pagadalan, Idol Bernard, ano yung masasabi kayo? Dato'y panagabagkat, dahil tayo nag-ulaw, nagkula sa estudyante, ada itinitaray sa hospital, ada itinitaray sa clinic, ada itinitaray iti student center, iti eskwela. Ngayon, Idol Bernard, kaya talagang natin kaadudang, mabot ti nasurok na 20, dahil pinagsaruno, nga naitaray iti saan na kaya, iti pagadalan, mga akomodar, kadagi tayo estudyante. Simulong pa iti DFP, iti Red Cross, kada ito'y tendar panay pa iti first aid dagi tayo estudyante nga naggulaw, Idol Bernard. Siguro si Dr. Miguel Manuel iti estudyante panic attack iti naigapuan iti nervous dagi to'y gaputa dagi tayo kaduan dagi iti estudyante na pagtaran iti iti aking ngato makatsaaran iti pagadalan ket looking ngato ka nagpisal basi iti jay panagginiin yung impact iti ginggin iti sunga nag-nervous ka Idol Bernard ada iti nagulaw ada nag-anxiety dapat iti napalikoko kasamaten ada iti nimado iti blood pressure na yan kung namin Dr. Manuel na-contain iti normal nga sitwasyon dagi iti estudyante kalpasan iti prepay dito iti medical assistance iti mismon ngunit iti pagadalan kasuman dati inuman tayo ken Dr. Manuel iti lain na kalman. Okay lang naman. Ang kaya di ibang payo ko kami na nakasulga. Siyempre nahulaw ba? Because of the intensity of the earthquake. So agaling nagpapanik sila, nagpapanik. Binibilang namin ngayon at ano tiso dyan 20 plus na ang pinano namin. Yung mga iba, ano na rin, na-treat na namin. May ano kanina, na-sprain siguro ito, matapilo. Iyon lang. Wala naman masugatan. So far, wala. Siguro ba ni Dr. Manuel, ito estudyante at Bernard, ket medyo talagang panic attack na nervous ka lang. Ada jaya kisah impact iti disgrasya isunga adu iti ngimato iti presyon na nabawasan pa iti oxygen iti bagina gabu iti jaya nervyos iti anxiety gabu kala ito'y epekto iti gingened iti biyang iti pagadalan siguro kay Dr. Jerry Carion ada rin ito'y nag-jury kapasag iti pagadalan sumat kininspect medical man dito pa nakabagi iti iti patong masas iti seguridad de school buildings, iti Los Norte, National High School, Idol Bernard. After a few minutes, kapag nag-interview tayo kadakwada Idol Bernard, at the official statement iti pagadalan, may mabot more or less 100 estudyante, iti nagulaw, dahil pinapasamak na taging dineg, kasi Los Norte, National High School, iti laing Kalman. So iti agama Idol Bernard iti estudyante ket ada damitan din sa kasaad kalpasan iti panay iti medisina babaeng kini Dr. Miguel Manuel aduana kada iti panakabagi iti Philippine Red Cross ken kasama iti paramedics team iti DPS iti sulat iti lawag iti laing Kalman. So napindosmet dati panakaay pa iti first aid dagiti estudyante. Sa dagiti estudyante ay doon sinulong dan at nag-megaphone yung mabaling katawan tagpampanik kinapagawid yung dagos dagiti estudyante. Nagpalang kalatoy posibleng aftershock na iti laing Kalman Idol Bernard. No pa iti kasta bagay mo tayo iti pronouncement manibot iya BGIN
iti Provincial Government of Ilocos Norte ken nagawid iti Presidente kalpasan iti Aguintined nga pasaran iti Lawag City 5.5 datoy narit na nga epekto na Idol Bernardo sa Tagapuna nga iti agdama ket medyo nabasik pa lang iti trauma dagitay estudyante. Di Idol Bernard, sa tanag kaldaw, tiyak panakarik na hindi natin sa Higinet, iti Baguio City, Idol Bernard. Asot na po ng liring manen, iti fraksyon at estudyante, ito panag-response, iti kalamidad, iti Higinet, at ito sa ang tauna, pampanik, pagkasunga, iti Higinet. Ulitan, Idol Bernard, iti panakabagi, iti CRMC, na awan sa pampanik, cover the cancelled line karamihan, tapos sakit sa maliklikan, dato'y panaka-afektar iti bagi, pangit pa lang kasi-epekto iti Ginet, Idol Bernard. So, di pa lang iti-update na tinapasamak sa Ginet, iti Line Calman, iti mismo sentro, iti sa Tilawag particular, iti Ilocos Norte National High School. Idol Dennis Alitio, Tatap, Aramen.